Sidoarjo, bantuan telah kami terima. Bantuan tersebut sangat bermanfaat untuk kita semua. Bantuan Presiden, matur suwun, Pak Menteri Desa, matur suwun, Wakil Bupati, matur suwun. 2, 3, 4, 5, 600. Kami ingin memastikan bahwa bantuan tersebut berjalan lancar. Bantuan tersebut berjalan sesuai dengan harapan. Mereka yang masih mampu untuk ke balai desa, maka diharapkan datang ke balai desa dan bisa memberikan. Mereka yang tua-tua yang tidak mampu, maka akan kita datangi ke rumah masing-masing untuk memberikan bantuan 600 ini. 2, 3, 4, 5, 600. Karena ini tidak terlalu. Bu, tinggalin pergi, Bu. Bu, tinggalin pergi, Bu. Oke, ya. Bersun. Ya. Terima kasih dong. Terima kasih Bapak Presiden, terima kasih Bapak Menteri Desa, terima kasih Bapak PLT Bupati Sidoarjo. Bantuan telah kami terima. Bantuan tersebut sangat bermanfaat untuk kita semua. Bantuan Family kulo niki. Ini manfaatnya beripun, Bu, anten BLT niki. Meringankan nggih, bermanfaat nggih saking pundi, Bu? Datang karena kesehatannya, maka kita yang harus mendatangi. Hari ini kita RT 3, Pak Presiden, matur suwun, Pak Menteri Desa, matur suwun, Wakil Bupati, matur suwun. PJ, Kepala Desa Janti, sekaligus PLT di bapak-bapak, mungkin dari Dinas Sosial dan lain sebagainya, LPND dan lain sebagainya, tokoh masyarakat, Bapak RT RW dan tamu di dalam adalah pemberian BLT dari dana desa, ya. Yang kami datangi adalah di Desa Janti, Kecamatan Waru. Tetapi ini berjalan secara masif ke seluruh desa-desa yang lain, ya. Ini bantuan tahap pertama, ya. Jadi yang desa-desa yang lain juga demikian, ada hari ini juga, besok dan lain sebagainya. Kami ingin memastikan bahwa bantuan tersebut berjalan lancar. Bantuan tersebut berjalan sesuai dengan harapan. Mereka yang masih mampu untuk ke balai desa, maka diharapkan datang ke balai desa dan bisa memberikan. Mereka yang tua-tua yang tidak mampu, maka akan kita datangi ke rumah masing-masing untuk memberikan bantuan 600 ini, ya. Jadi bantuan ini nilainya 600 3 kali dalam 3 bulan. Mudah-mudahan ini bisa mengurangi beban masyarakat karena dampak ekonomi Corona ini, COVID-19 ini. Kami 48.000 penerima, ya, dan ini berjalan 3 bulan. Saya berharap masyarakat agar tidak panik karena bantuan ini bermacam-macam, turunnya juga tidak bersamaan. Kalau hari ini kita tidak dapat BLT
DD, maka dimungkinkan akan menerima BLT yang lain atau mendapatkan bantuan dari provinsi atau mendapatkan bantuan dari kabupaten APBD. Jadi saya mohon tenang, berikan ruang kepada desa untuk memanage mengelola data tersebut sehingga nantinya betul-betul tepat sasaran sesuai dengan harapan kita.